بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Халифа Гьарун Рашидил заманалда вукӀуна кутакалда жиндир махщел бугев, кутакалда жинда дов шигӀру гӀуцӀунги бажарулев, цинги поэт АсмагӀилан. Доб заманалда кутакалда машгьурав чи вукӀуна. Жакъаги гӀелму цӀалуларги чагӀазда цинги гӀемер бихьула досул хъварав жавги байталги, гьадин лъазеги лъала. Доб заманалда цин цӀакъго машгьурав чи вукӀунав. Аллагьасго цо гӀажаибаб махщел кьура дов шигӀру гӀуцӀизе, байтал хъвазе. Цинги доб гӀарабазул цебе букӀарабго жо буго, гӀараб мацӀ кутакалда бечедаб мацӀлъилаха бугеб. ШигӀрабалъ къецендулеб. Щуда пасихӀго гаргадула. Бокьараб жоялъе къец балеб гӀадинан данделъаралъул щуда кӀалъала пасихӀаб мацӀалда. Гьагъадинаб доб заманалда тӀибитӀараб жо букӀуна дов. Гьанже гьав АсмагӀияс буго бицуна, цо нухалъила жо машгидалда жаниса къватӀиве лъун унеб мехалъ, вачӀун чӀанила цо гьав жинда цеве вараниялда, борчун хвалченги бугила гьасда, кодоб чӀорбутӀги бугила, гьанже гьав АсмагӀи гьасухъа жо бахъизе вачӀарав чи хадув. Гъачагъ вукӀуна дов агӀрабияв. АгӀрабияв руго гӀалхул гӀарабияв. Цинги дов рукӀуна кутакалда доб цивилизация щвечӀеб бакӀ букӀиналъ хъачӀав, рокьукъав, цо гъодинав чагӀи рукӀунав, дагьаб тӀабигӀат захӀматав чагӀи. Гьанже гьав АсмагӀиясухъа гьасухъ бугеб жо бахъизе вачӀарав чи, гьас абула гьасде: «Мун щивла?» АсмагӀияс абула: «Жо вугила АсмагӀи». Гьас абула цинги: «Дов машгьурав АсмагӀийищила?» Гьасдаги рагӀун кӀуна дов. Унила абула гьас. «Мун кивилаха вукӀарав?» Гьас абула цинги АсмагӀиясуса: «Жо вукӀанила гьав кутакалда Аллагьас махщел кьурав, пасихӀго кӀалъалев чилъа, жо машгидалъув вачӀунев вугила», абичӀогун, гьас абула досде: «Жо вугила Аллагьасул калам цӀалула букӀараб бакӀалъа вачӀина». Гьас абула цинги гьав гӀалхул гӀарабияс: «Аллагьасул каламищила букӀунеб нилъ гӀадинал гӀадамаца цӀалулеб, гьединабгищила калам бугеб Аллагьасул?» АсмагӀияс абула гьасде: «Унила, гьединаб бугила Аллагьасул калам, Къуръан». Гьас абула цинги: «Гьединаб Аллагьасул калам батанаха, цӀалейилаха цо жинде, щиб бугониги гьелдаса». Гьав АсмагӀияс байбихьула цинги доб сурату «Ваззарият» цӀализе. Доб цӀализеги цӀалун, долъул доб 22-абли аяталде щвараб мехалъ, добе щвезегӀанги цӀалун, «وفي السماء رزقكم وما توعدون». Доб аяталде щвараб мехалъ, доб буго нужер кинабниги ризкъи зобалазда буго. Аллагьас нужее кьезе къотӀи гьабунщинаб жоги зобалазда буго. Гъове щвараб мехалъ цинги гьас абула гьасде, АсмагӀиясде, гӀелла, чӀайла абула гьасде. Гьагъаб мехалъ инеги ун, дос жиндирго доб вараниялде аскӀов инеги ун, хъола добги, щукӀинеги щукӀуна, АсмагӀиясде абула: «Дие кумек гьабе гьаб бикьизелан». Бикьула добги, хвалченги бекула, бан букӀараб доб чӀорбутӀ бахъизе бахъун добги бекула. Гьав цинги гьагъадин гъобги бекун, гьав ине байбихьула цинги. Дос абураб доб аят: «وفي السماء رزقكم وما توعدون», гьадаб жо такрарги гьабулаго уна цинги цо арф гӀебеде. АсмагӀиясда ракӀалде ккола цинги дов чиясе доб Къуръаналъул аяталъ асар гьабураб куц бихьулищила, чамали соналъ Аллагьасул калам Къуръан цӀалула вукӀаниги, жинца пикруцин долде гьабичӀо. Дов гъачагълъида вукӀаро. Досие долъ асар гьабуна, гъачагълъи гьабун, хӀарамал нухалда гӀадамазда зулму гьабун бахъичӀониги, нужее хъвараб ризкъи, нужее Аллагьас къотӀи гьабураб жо зобалазда бугила абураб аяталъ гӀей гьабуна досие. Гьагъадинав я исламалъул жо лъаларев, я гьагъадинан цоги жо лъаларев хъачӀав гӀарабиясе. Гъолдасаги заман анила, цо заманалда дов Гьарун Рашидгун цадахъ хӀежалде уна цинги гьав АсмагӀи. Дура тӀаваф гьабулеб мехалъ бугила цо гьаракьалъ ахӀула цинги АсмагӀиясде. Нахъвуссараб мехалъ цинги дов гӀалхул гӀарабияв дов ватанила. Дов вачӀинеги вачӀун цинги къучула гьасда. Къучизеги къучун, доб Макъаму Ибрагьим бугеб бакӀалда дова кӀусизеги гьавула, гьас гьасде абула цинги, АсмагӀиясде: «لقد وجدنا ما وعدنا الرحمن حقا», нижеда батанила хӀакълъунго доб дуца цӀалараб аяталъул магӀна, Аллагь ризкъи кьолевлъун нижеда ватанила, ай, жинца доб хӀарамал нухалда бахъичӀониги, зулму гӀадамалда гьабичӀониги, цоги сабабал рекъезарун Аллагь ризкъи кьолевлъун ватанила, Аллагьас къотӀи гьабураб щола бугила. Гьанже гьас абула досде, доб дуца цӀалулеб букӀараб доб Аллагьасул калам нилъецаги цӀализе бегьулеб, доба цоги жогобгищила хъван. Гьас абула бугила, гьав АсмагӀицинги гъодинав бажари бугев, цӀодорав чи вукӀинаш гьасда бихьун бугелъул, дов чиясе сунца асар гьабураб. Гьас нахъеги добго «Ваззарияти» доб цӀализе байбихьула досе. Нахъеги доб цӀала, гъубго бакӀалде щола, хадуб гьагъаб мехалъги абула цинги дос: «Нижеда хӀакълъунго ватанила, БетӀергьан, гьединан гьеб кьолевлъун». Гьас абула цинги, гьелдаса хадуб жогобгищила хъван. АсмагӀияс добго аяталда хадуб бугеб аятги цӀалула цинги: «بسم الله الرحمن الرحيم. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون». Аллагь гьедулавго жиндалъунго, хӀакълъунго гьаб ракьги зобалги рижарав жиндалъунго ТӀадегӀанав Аллагь гьедулавго, гьеле гьеб жо нужер ризкъи Аллагьас абураб зобалазда буго, нужер къотӀи гьабураб жоги зобалазда буго. Гьеб жо хӀакъаб жо бугила абун БетӀергьан гьедулавго, кигӀан хӀакъаб жо нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалда, гьале гьаб нилъ кӀалъалаго, кин буго якъин, цоцазда бихьула лъала гьагъадагӀанги хӀакъаб жо бугилеб. Гъоб аят цӀалараб мехалъ цинги гьав гӀалхул гӀарабияс цӀакъ гӀажаиблъи гьабула, я субхӀаналлагь, илаги абун лъуна цинги. Гьединан ТӀадегӀанав Аллагь, БетӀергьан, живго жиндалъунго гьедизе лъицайила тӀамун вукӀарав? Аллагь, Аллагьу ТагӀала гьедичӀониги, Аллагьасул каламалда щаклъулев чи кидай вукӀунайила. Гьагъадна гӀажаиблъи, лъабго нухалъ гьагъабго жо такрарги гьабун, гьагъаб бакӀалъ цинги рухӀ бахъула гьав гӀалхул гӀарабиясул. Гьаб къиса кутакалда нилъее хӀажатаб, жинда жаниса нилъеца дарс босе рекъарабги буго. Нилъеца чан нухалъха Аллагьасул калам цӀалула букӀунеб. Гьанже нилъеда доб Аллагьасул калам бичӀчӀунгутӀи киназда гурелъул хадуб бичӀчӀунеб. Амма бичӀчӀине нилъеда, нилъер гӀуламааца жидерго вагӀзабада, имамзабаца хутӀбабазда бицунаб буго, аятги цӀалулаб буго, аяталъул магӀнаги гьабулаб буго, щибаб жо нилъее маян баян гьабулаб буго, кин букӀаниги нилъее долъ асар гьабулечӀо. Гьадинаб букӀунаха, цо лахӀзат гӀола цо-цо чиясе гьагъадинаб гъачагълъи гьабула вукӀаниги гӀумруялъ, цо лахӀзаталъ дос пикру гьабуна Аллагьасул доб каламалъул, долъ кантӀизеги гьавуна, гӀумру гьагъадинаб гъачагълъиялда аниги, рухӀ бахъиялда витӀун ккана. Амма чанги чи вукӀуна, жинца тӀубараб гӀумру Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда биччаниги, рухӀ бахъулеб мехалъ, гьагъавацинги чанго гӀажаибаб жо досдасан къватӀибе бачӀуна, загьирлъула досдасан. Аллагьасда щакдари гӀадаб букӀа доб, ялъуни доб рухӀ мекъса бахъиялде тӀоритӀел гьарулел гӀаламатал. Дов загьирлъула досдасан нилъеда бихьараб, рагӀараб жоялдасан, бицаралдасан гӀемер жо букӀун гьединал мисалал. Мисалалъе, холев чияс аскӀов нилъеде абула суннатаб буго Ясин цӀализе. Гьеб Ясин букӀа, Къуръаналъул цоги аят букӀа, аскӀоб цӀализе течӀелги, гӀумруялъ гӀибадат-тӀагӀаталда гӀелмуялдаги рукӀарал чагӀи. Гьединги букӀуна. Нилъедецинги Аллагьу ТагӀаласул нилъедехун бугеб хитӀаб, Къуръаналъул аятал нилъее гӀемер цӀалула, баянги гьарула, амма щибго нилъее долъ асар гьабуларо. Аллагьу ТагӀалас абуна: «Ле, иман лъурал гӀадамал, нужеца гьаб пуланаб жо гьабе, гьелъухъ нужее гьалъухъ жаза буго, нужеца гьаб пуланаб гӀамал гьабуге, нагагьлъун гьабуни, гьелъухъ дица нужее гӀакъуба гьабизе буго». Нилъее долъцинги асар гьабуларо, доб буго нилъер мунагьаца ракӀ бицалъараб мехалъ. Гьеб мехалъ нилъеда тӀалъула нилъерго ракӀалда тӀад хӀалтӀи гьабизе. ГӀемер зикру бачун букӀа, цоги-цоги Къуръаналъул аятал цӀалеб букӀа, ракӀ бацӀцӀад гьабулеб жоялда хӀалтӀизе. Гьеле гьеб мехалъ нилъее асар гьабула дов аятацаги, цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисацаги. Гьанже Аллагьас гьаб бицаралдасан дарс босе тӀоцебе диеги, хадуб киназего тавфикъги кьеги, цинги Аллагьас кантӀи-роцӀин кьеги. РухӀ бахъулеб мехалъги Аллагьас ритӀун ккезе гьареги. Гьавго АсмагӀиясул цогиги гӀажаибаб къиса буго. Нилъеца гӀумру батани хадусеб я четвергалъул къаси, я гьединго хатмуялъул сордоялъ бицине лъуги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.